Każdy zapach w kolekcji Fede Kamala jest jak mały klejnot. Tym razem nie mam wątpliwości, że jest to szmajakt. Zapach prawdziwie zielony. Fede Kamal zaprosił do współpracy Anne Flipon, która jest mistrzynią w kreowaniu zielonych pejzaży zapachowych. A razem stworzyli zapach, który tą zielonością, słuchajcie, wprost eksploduje. Synthetic Jungle. Bardzo wyraźnie czuć w nim ukłon w stronę tradycyjnego perfumiarstwa, szczególnie tego z lat 70. Anne inspirowała się zielonymi, szyprowymi klasykami, takimi jak Chanel 19 albo Private Collection Estée Lauder, ale stworzyła zapach, który jest na wskroś współczesny. Początek tego zapachu to bardzo intensywna, zielona nuta bazylii, uwypuklona dodatkowo zielonością żywicy galbanum. Dla mnie jest on jak po prostu przejście przez dżunglę. W otwarciu zanurzamy się w zieloność, później spada na nas kaskada kwiatów, a na końcu docieramy do korzeni dżungli, gdzie czeka na nas mech i paczula. Synthetic Jungle to dżungla konceptualna, przerysowana i nierzeczywista, jak z obrazów Henri'ego Rousseau albo jak z gry komputerowej. Ale przede wszystkim jest to zapach super elegancki, super szykowny i super sexy. Z pewnością będzie on też zapachem polaryzującym, ale to tylko podkreśla jego wyjątkowy charakter i w naszych oczach zwiększa jego atrakcyjność.